Pusaq kaq capítulo. Enemigonkunata David vencisqanmanta. Chaykunapa qipantam Filistea runakunata David venceruspan humillaykachirqa. Paykunamantam Metig Ama llaqtata qechururqa. Vencerurqataqmi Moab casta tropakunatapas, hinaspam pampaman siriykachispan cordelwan tupurqa. Cordelwan iskay kuti tupusqapi kaqkunam wañuchisqa karqaku. Cordelwan huk kuti tupusqapi kaqkunañataqmi kawsarqaku. Moab casta runakunata David munaychakuptinmi impuestota pagarqaku. Rey Davidqa vencerurqataqmi Rehobpa churin Soba nacionpi rey Hadad Esertapas. Paytaqa vencerurqa Eufrates mayu lawpi allpankunata kutichikunanpaq richkaptinmi. Paykunamantam 1700 sillada soldadokunata David presucharurqa. Presucharurqataqmi 20,000 chakipuri soldadokunatapas. 100 carretallapaqña caballokunata puchuykachispanmi carreta aysaq llapallan caballokunapa ankunta kuchurachirqa. Damasco llaqta lawmantam Aram nacionniyuq tropakuna hamurqaku Soba nacionpa reynin Hadad Eserta yanapanankupaq. Davidmi ichaqa chay Aram nacionniyuq tropakunamanta wañurachirqa 22,000 soldadokunata. Davidmi soldadonkunapaq cuartelkunata churarurqa Aram nacion Damasco llaqtapi. Chaymi Aram nacionniyuq runakunaqa Davidta servispanku pagarqaku impuestota. Tayta Diosmi Davidta mayman peleaq riptinpas vencichirqa. Hadad Eserpa soldadonkunapa hamusqanku qorimanta harkachikuna armakunatam David qechururqa, hinaspam Jerusalén llaqtaman aparqa. Hadad Eserpa munaychakusqan llaqtakunamantam otaq Beta llaqtamantawan Berotai llaqtamantam venceruspan nana-nanaq bronceta rey David apachimurqa. Hadad Eserpa lliw tropankunata David vencerusqanta Hamat nacionpa reynin Tuey yacharuspanmi rey Davidman kacharqa churin Joramta. Paywanmi apachirqa qorimanta, qollqemanta hinaspa broncemanta serviciokunata. Kacharqaqa Hadad Eserwan rey David guerrapi kaspan vencerusqanmanta rimaykuspa alabamunanpaqmi. Chay Tuey sutiyuq reypas Hadad Eserwanmi guerrapi karqa. Jorampa apamusqan serviciokunatam Tayta Diospaq David sapaqcharqa. Sapaqcharqataqmi munaychakusqan llapallan nacionkunamanta qori-qollqe apamusqankutapas. Sapaqcharqamá Edom nacionmanta, Moab nacionmanta, Amonpa mirayninkunamanta, Filistea runakunamanta, Amalec casta runakunamanta, chaynataq Hadad Eserwan peleaspan qechumusqantapas. Hadad Eserqa karqa Rehobpa churin Soba nacionpa reyninmi. Davidmi aswan ancha reqsisqa rikurirurqa Aram nacionniyuq tropakunata venceramusqanwan. Vencerurqataqmi 18,000 Edom nacionniyuq soldadokunatapas Kachi Qechwawan sutichasqa sitiopi. Enteron Edom nacionpi soldadokunapaq cuartelkunata David churaruptinmi, Edom nacionniyuq llapallan runakunaqa Davidtaña servirqaku. Tayta Diosmi Davidta mayman peleaq riptinpas vencichirqa. Davidpa tropan kamachiqkunamanta. Davidmi lliw Israel nacionpi gobiernarqa, hinaspam allinta ruraspa allin arreglota rurarqa llapallan runankunapaq. Sarviapa wawan Joabmi llapallan tropakunapa kamachiqnin karqa. Ahiludpa churin Josafatñataqmi karqa imapas pasakuqkunamanta qellqaq. Ahitodpa churin Sadocpiwan Abiatarpa churin Ahimelecñataqmi karqa sacerdotekuna. Seraiasñataqmi karqa secretario. Joiadapa churin Benaiam kamachirqa Ceret castamantawan Pelet castamanta kaq rey waqaychaq soldadokunata. Davidpa churinkunañataqmi karqa consejaqninkuna. 9 kaq capítulo. Mefiboset sutiyuq runata David favorecisqanmanta. Davidmi nirqa, Saulpa kastanmanta pillapas puchurqachu payta Jonatanrayku favorecenaypaq, nispa. Saulpa familianpam karqa sirvienten Siba sutiyuq. Paytam Davidpa kasqanman qayachimurqaku. Siba hamuruptinmi rey tapurqa, Qamchu Siba kanki? nispa. Chaymi Sibañataq nirqa, Arí, ñuqam kani, nispa. Hinaptinmi rey tapurqa, Saulpa kastanmanta kachkanraqchu pipas Diosrayku favorecenaypaq? nispa. Chaymi Siba nirqa, Kachkanraqmi Jonatanpa churin. Payqa iskay chakin suchuyasqam kallan, nispa. Chaymi rey tapurqa, Payqa maypitaq kachkan? nispa. Hinaptinmi Sibañataq nirqa, Payqa Amielpa churin Maquirpa wasinpim kachkan, Lodebar llaqtapi, nispa. Hinaptinmi rey David payta pusachimurqa Lodebar llaqtapi yachaq Amielpa churin Maquirpa wasinmanta. Saulpa willkan otaq Jonatanpa churin Mefi-bosetmi Davidpa kasqanman chayaramuspan paypa qayllanpi qonqoranpi pampaman kumuykurqa. Chaymi Davidñataq nirqa, Mefi-boset, nispa. Chaymi payñataq nirqa, Ñoqam kani, nispa. Hinaptinmi Davidñataq nirqa, Ama manchakuychu. Ñoqam taytayki Jonatanrayku qamta favorecespa abueloyki Saulpa llapallan allpanta kutichipusqayki. Qamñataqmi tukuy tiempo ñoqawan kuska mikunki, nispa. Mefi-bosetmi kumuykuspa nirqa, Pitaq ñoqaqa kallani? Manachu ñoqaqa kani wañusqa allqo hina mana valeq? nispa. Saulpa ñawpaq sirvienten Sibata rey qayachimuspanmi nirqa, Saulpa chaynataq llapallan castankunapa kapuqninkunatam lliwta qoykuni patronniki Saulpa willkan Mefi-bosetman. Qanmi llamkapunki chakrakunata churikikunawan hinaspa sirvientekikunawan. Cosechankichikmá patronnikipa familiankuna mantienikunanpaq. Patronnikipa willkan Mefi-bosetmi ichaqa mikunqa ñoqawan kuska tukuy tiempo, nispa. Sibapa churinkunam karqa 15, sirvientenkunañataqmi karqa 20. Sibam reyta nirqa, Qam señor reypa tukuy kamachiwasqaykita hinam ñoqaqa rurasaq, nispa. Mefi-bosetmi reypa churin hina reywan kuska mikurqa. Mefi-bosetpam huk taksa churin karqa Micaías sutiyuq. Sibapa wasinpi llapallan yachaqkunam Mefi-bosetpa sirvienten karqaku. Mefi-bosetmi ichaqa yacharqa Jerusalen llaqtapi reywan kuska mikusqanrayku. Payqariki karqa iskaynin chakin suchuyasqam. 10 kaq capítulo. Aram tropakunatawan Amón tropakunata David vencisqanmanta. Chaykunapa qipantam Amonpa mirayninkunapa reynin wañururqa, hinaptinmi paypa rantinpiqa churin Hanunña gobiernarqa. Chaymi David piensarqa, Nahaspa churin Hanuntaqa kuyapayarisaqyá, imaynam taytanpas ñoqawan rurasqanta hina, nispa. Taytanpa wañukusqanmanta Hanunta consuelananpaqmi serviqninkunata David kacharqa. Davidpa serviqninkuna Amonpa mirayninkunapa allpanman chayaruptinmi, Amonpa mirayninkunapa jefenkuna reyninku Hanunta nirqaku, Creenkichu taytaykita kuyasqanrayku consuelasunaykipaq Davidqa serviqninkunata kachamusqanta? Manachu serviqninkunataqa kachamusuchkanki llaqtata wateqaspa puchukarachinankupaq? Nispa. Chay rey Hanunmi runankunata kamachirqa Davidpa serviqninkunata presochanankupaq, hinaspa barbankutapas huklaw uyallanta siksirunankupaq, chaynataq pachankutapas siki patankama qorurunankupaq. Reypa kamachisqanman hina ruraruspankum kachaykurqaku. Davidman willaykuptinkum paykunaman taripachirqa anchallaña penqasqa kasqankurayku. Paykunatam nichimurqa, Jericó llaqtapiyá kaychik barbaykichik kasqallan wiñamunankama, hinaptinñam kutimunkichik, nispa. Amonpa mirayninkunam Davidpa cheqnisqanta yacharuspanku, Aram nacionpi kaq Bet-rehob lawmanta hinaspa Soba lawmanta pagaspa pusachimurqaku 20,000 soldadokunata, Pusachimurqakutaqmi Maca nacion reypa 1000 soldadonkunatapas, chaynataq Tob lawmanta 12,000 soldadokunatapas. Chayta David yacharuspanmi Joabta kacharqa llapallan valeroso soldadonkunatawan. Amonpa miraynin soldadokunam peleanankupaq lluqsispanku trupa-trupa kinrayninman churakururqaku llaqtapa zaguannin punkupa waqtanpi. Soba lawmanta hinaspa Rehob lawmanta Aram nacionniyuq soldadokunam ichaqa Tob lawmanta hinaspa Maca lawmanta soldadokunapiwan churakururqaku campopi sapaqlla. Chaymi qipanpi hinaspa ñawpaqninpi trupakuna kasqanta Joab qawaykuspan Israel soldadokunamanta aswan allinninta akllarurqa, hinaspam Aram nacionniyuq trupakunawan peleananpaq churarurqa. Puchuq trupakunatañataqmi wawqin Abisaiman quykurqa, chaynapi Amonpa miraynin trupakunawan peleananpaq. Joabmi wawqinta nirqa: Aram nacionniyuq trupakuna ganamuwaptinqa hamunkim yanapawaqniy. Amonpa miraynin trupakuna ganamusuptikiñataqmi hamusaq yanapaqniki. Kallpanchakuptikiyá tukuy kallpanchikwan peleasunchik nacionninchikrayku, chaynataq Diosninchikpa llaqtankunarayku. Tayta Diosyá munasqanta rurachun, nispa. Soldadonkunawan Aram nacionniyuq trupakunata Joab atacaptinmi paykunañataq lluptikurqaku. Aram nacionniyuq soldadokunapa lluptisqanta Amonpa miraynin soldadokuna qawaykuspanmi paykunapas Abisaimanta lluptikurqaku, hinaspam llaqtaman yaykururqaku. Amonpa miraynin soldadokunapa contranpi peleasqanmanta Joab kutimuspanmi chayaramurqa Jerusalén llaqtaman. Aram nacionniyuq trupakuna Israelpa trupankunawan vencesqa kasqankuta qawaykuspankum kasqallan huñunakururqaku. Hadad Esermi qayachimurqa Eufrates mayupa waklaw chimpanpi kaq Aram nacionniyuq trupakunata. Hinaptinmi paykuna hamurqaku Helam llaqta lawkama. Hadad Eserpa llapallan trupankuna kamachiq Sobacmi paykunata kamachirqa. Davidman chayta willaykuptinkum Israel llapallan trupakunata huñuruspa Jordán mayuta chimparurqa Helam llaqtaman chayanankama. Chaypim Aram nacionniyuq trupakuna Davidpa trupankunawan peleanankupaq kinrayninman churakuruspanku pelearqaku. Aram nacionniyuq trupakunam ichaqa Israel trupakunamanta ayqikurqaku. Davidpa trupankunam wañurachirqa 700 carretawan peleaq soldadokunata. Wañurachirqakutaqmi 40,000 silladakunatapas. Aram nacionniyuq llapallan trupakuna kamachiq Sobacpas herido karuspanmi chaypi wañururqa. Hadad Eserpa llapallan yanapaqnin reykunam Israel trupakunapa vencerusqanta qawakuykuspanku Israel nacionwan hawkayayman yaykururqaku. Hinaspam paykunataña servirqaku. Chaymantapunim Aram nacionniyuq runakunaqa manchakururqaku Amonpa mirayninkuna yanapayta. 11 kaq capítulo. Betsabe sutiyuq warmiwan David huchallikusqanmanta. Musuq wata chayaramuptinmi reykunapa guerraman lluqsinanku tiempopi David kacharqa Joabta, serviqninkunata, hinaspa llapallan Israel tropakunata. Paykunam Amonpa miraynin tropakunata venceruspa Raba llaqtapa muyuriqninpi campamentonkuta churarurqaku peleanankupaq. Davidmi ichaqa Jerusalén llaqtapi qiparurqa. Davidmi tardelaw horata camanmanta hatariruspa palacionpa hatanpi pasyakuchkaspa bañakuchkaq warmita rikururqa. Chay warmim karqa buena musallaña. Chay warmi pim kasqanta tapumunankupaq David kachaptinmi nirqaku: Chay warmiqa Eliampa churin Betsabeymi, Het casta runa Uriaspa warminmi, nispa. Chaymi David kacharqa runankunata chay warmita pusamunankupaq. Hamuruptinmi David paywan puñururqa, hinaptinmi Betsabeyqa wasinman kutikurqa. Payqa chayraqmi yawarpakuyninmanta chuyanchasqa kachkarqa. Chay warmim wiksayakuruspan Davidman willachimurqa: Wiksayakurunim, nispa. Chaymi Joabman David nichimurqa: Het casta Uriasta kachamuway, nispa. Chaymi Joab chaynata rurarqa. Urias payman hamuruptinñataqmi David tapurqa Joabpa imaynam kasqanmanta, tropakunapa imaynam kasqanmanta, chaynataq guerra imaynam kasqanmantapas. Chaymantam Uriasta David nirqa: Wasikiman rispayá samarimuy, nispa. Reypa palacionmanta Urias lluqsiruptillanmi kikinpa mikunanmanta rey apachirqa regalota. Uriasmi ichaqa wasinman mana rispa palaciopa punkunpi puñurqa reypa llapallan serviqninkunawan. Urias wasinman mana risqanmanta Davidman willaykuptinkum David tapurqa: Viajasqaykimanta kutiramuchkaspaqa imanasqamá manaqa rirqankichu wasikimanqa? Nispa. Chaymi Uriasñataq nirqa: Diospa baulninpas, Israel tropakunapas, Judá tropakunapas karpallapim kachkanku. Kamachiwaqniy Joabpas hinaspa serviqninkunapas campollapim puñuchkanku. Hinaptinchu ñuqañataq wasiyman yaykusaq mikukuq, tomakuq, hinaspa warmiywan puñukuq? Qampa vidaykiraykum jurani, manapunim chaytaqa ruraymanchu, nispa. Davidmi nirqa: Kunanpas kaypiraqyá kariy, paqarinñam aviasqayki, nispa. Chaymi Urias qeparurqa Jerusalén llaqtapi paqarinnintinkama. David convidaspanmi mikuchirqa hinaspa tomachirqa sinkanankama. Tutayaruptinñam Uriasqa reypa serviqninkunawan kuska puñuq rirqa, ichaqa manam rirqachu wasinmanqa. Paqarinnintinmi David qellqarqa cartata Joabman, hinaspam apachirqa kikin Uriaswan. Cartapim nirqa: Uriasta churaruy llumpay peleaq tropakunapa puntanman, hinaspa paymanta suchurikuychik, chaynapi heridasqa wañunanpaq. Chaymi llaqtata Joab atacaspa Uriasta churarurqa valioso soldadokunapa kasqan sitioman. Chaymi llaqta defiendeq soldadokuna lluqsiramurqaku Joabwan peleanankupaq. Davidpa tropankunamantam wakin soldadokuna wañururqa. Wañururqataqmi Het casta runa Uriaspas. Hinaptinmi Joab willachirqa Davidman guerrapi tukuy ima pasasqanmanta. Willakuqtam kunarqa kaynata: Guerramanta tukuy imata reyman willaruptikiqa, ichapas piñakuspan tapusunkiman: Imanasqataq peleaspaqa llumpayta llaqtaman anchuykurqankichik? Manachu yacharqankichik murallamanta flechamusunaykichikta? Pitaq wañurachirqa Jerobalpa churin Abimelecta? Manachu molino maray pakisqata chamqaramurqa huk warmi Tebes llaqtapa murallanmanta? Nispa. Chaynata niptinqa qanmi ninki: Serviqniki Het casta runa Uriaspas wañurunmi, nispa. Willakuq pasaspanmi Davidpa kasqanman chayaruspa Joabpa tukuy nisqanta Davidman willarqa. Kaynatamá willarqa: Contraykupi campoman lluqsimuq soldadokunam ñuqaykumantapas aswan mas kallpayuq karqaku. Chaywanpas kutirirachirqanikum llaqtapa zaguan punkukama. Aswanqa flechaqkuna serviqnikikunapa contranpi murallamanta flechamuptinkum wakin serviqnikikunapas wañurunku. Wañururqataqmi Het casta serviqniki Uriaspas, nispa. Chaymi willakuqta David nirqa: Kallpanchaspayá Joabta nimuy: Ama llakikuychu chaymantaqa, guerrapiqa pipas wañunmi. Aswanqa llaqtatayá aswan masta atacay chinkachinaykichikkama, nispa. Uriaspa warminmi qosanpa wañurusqanta yacharuspan llumpayta waqallarqa. Lutokusqan tiempo pasaruptinñataqmi David kacharqa Uriaspa viudanta palacionman pusamunankupaq. Chaymi payqa warminña kaspan wachakurqa Davidpa qari churinta. Aswanqa Davidpa chay rurasqanmi Tayta Diosta mana agradarqachu. 12 kaq capítulo. Davidta Natán qaqchasqanmanta. Tayta Diosmi Natanta kacharqa Davidman. Natán payman chayaruspanmi nirqa: Huk llaqtapis iskay runakuna kasqa. Hukninsi kasqa apu, hukninñataq wakcha. Apupas kasqa achkallaña ovejankunawan vakankuna. Aswanqa chay wakchapas kasqa rantisqan chulla ovejachallan. Chay ovejachantas kikinpuni uywakusqa. Chay ovejachas wiñasqa paywan chaynataq churinkunawan kuska. Kikinpa mikunanmantas chay ovejachaqa mikuqpas. Tomanan vasomanta tomaspansi puñuqpas uqllayninpi. Chay ovejachaqa warmi churin hinas kasqa. Huk punchaw apu runapa wasinman huk viajero chayaruptinsi, apuqa ovejankunamantapas nitaq vacankunamantapas nakayta mana munasqachu samapakuqman mikuchinanpaq. Chay wakcha runapa ovejachantaraq qichuramuspansi samapakuqninpaq mikuyta rurachisqa, nispa. Chayta David uyariruspanmi chayna ruraq runapa contranpi sinchita piñakuruspan Natanta nirqa: Juranim kawsaq Tayta Diosrayku, chayna ruraq runaqa wañunanpunim. Chay ovejachapa rantinpipas sayachipuchunyá tawa ovejachakunata, mana kuyapayarikuspa chayna rurasqanrayku, nispa. Chaymi Davidta Natán nirqa: Qanmi kanki chay runaqa. Chaymi Israelpa yupaychasqan Tayta Dios kaynata nin: Ñuqam aceitiwan tallichispay Israel nacionpi gobiernanaykipaq nombrarqayki. Librarqaykitaqmi Saulpa makinmantapas. Munaychakusuqniki Saulpa familiantapas chaynataq warminkunatapas makikimanmi churamurqani. Gobiernachirqaykitaqmi Israel casta runakunapipas chaynataq Judá casta runakunapipas. Chaykunapas asllaraq kaptinqa, mastaraqmi yapaykiman karqa. Imanasqamá ñuqa Tayta Diospa kamachikusqayta despreciaspaykiqa ñawpaqniypi mana allinta rurarqanki? Het casta Uriasta wañurachispaykim warmintapas warmikipaqraq hapikuykunki. Qam kamachiptikimá Uriasta Amonpa mirayninkuna guerrapi wañurachirqa. Despreciawaspayki Het casta Uriaspa warminta warmikipaq hapikuykusqaykiraykum miraynikikunapi mana faltanqachu espadawan wañuchisqakuna. Chaynaqa ñuqa Tayta Diosmá kaynata nini: Desgraciatam kikikipa familiallaykimanta apamusaq. Qawachkaptikim warmikikunata qechusqayki, hinaspaymi qoykusaq hukkaqnin familiaykimanña. Hinaptinmi warmikikunawan punchawpipuni puñunqa. Qamqa pakasqapim rurarqanki, ñuqañataqmi lliw Israel runakunapa qawasqanta punchaw rurasaq, nispa. Chaymi Natanta David nirqa: Huchallikurunim Tayta Diospa contranpi, nispa. Hinaptinmi Natanñataq nirqa: Tayta Diosqa pampachaykunmi huchaykikunataqa, manam wañunkichu. Chaywanpas mana allin rurasqaykiwan Tayta Diosta despreciasqaykiraykum naceq churikiqa wañunqapuni, nispa. Natán wasinman kutiriptinmi Uriaspa viudanpi Davidpa churin wawata Tayta Dios unqurachirqa, hinaptinmi pasaypaq wañunayaqña rikurirurqa. Chaymi Diosta David mañakuspan ayunarqa. Qala pampapi siriykuspanmi sapa tuta achikyarqa. Hinaptinmi palacionpi ancianokuna paypa kasqanman rirqaku pampamanta hatarichinankupaq. Paymi ichaqa mana hatariyta munarqachu. Paykunawan mikuytapas mana munarqachu. Qanchis kaq punchawpim wawa wañururqa. Chaymi Davidman wawapa wañurusqanmanta willaykuyta manchakuspanku ninakurqaku: Wawa kawsachkaptinraq rimapayaptinchikpas manam uyariwarqanchikchu. Chaynaqa wawapa wañurusqanmanta imaynataq willachwanchik? Imatapas rurakurunqachiki, nispa. Aswanqa Davidmi serviqninkunapa upallallamanta rimanakusqankuta uyarispan wawapa wañurusqanta musyarurqa. Chaymi tapurqa: Wañurunchu wawa? nispa. Hinaptinmi paykuna nirqa: Arí, wañurunmi, nispa. Chaymi Davidqa qala pampamanta hatarispan bañakurqa, aceitiwan llusikuspantaqmi pachantapas mudakurqa, hinaspam Tayta Diospa carpanman yaykuspa adorarqa. Chaymantam wasinman kutiramuspan mikuyta mañakurqa, Chaymi quykuptinku mikurqa. Hinaptinmi serviqninkuna nirqaku: Imataq kay rurasqaykiqa? Wawa kawsaptinraqqa ayunaspam waqarqanki. Pay wañuruptinñataqmi hatarispayki mikunki, nispa. Chaymi Davidñataq nirqa: Wawa kawsaptinraqqa ayunaspaymi waqarqani. Ichapas Dios llakipayariwaspan wawata kawsachinmanraq, nispay. Ichaqa kunan wañuruchkaptinqa, imapaqñataq ayunasaq? Atiymanchu kawsarichiyta? Ñuqam paypa kasqanman risaq. Paymi ichaqa manaña ñuqaman kutimunqachu, nispa. Salomonpa nacikusqanmanta. Davidmi warmin Betsabeyta consuelarqa. Huktawan paywan puñuptinmi wachakurqa huk qari wawata. Paytam David suticharqa Salomonwan. Tayta Diosmi chay wawata kuyaspan willakuqnin Natanta kacharqa Davidman, chaynapi chay wawata Tayta Diosrayku Jediaswan sutichananpaq. Rabá llaqtata David vencesqanmanta. Joabmi atacarqa Amonpa mirayninkunapa Rabá llaqtanta. Reypa llaqtan sitiota dueñochakuruspanmi Davidman kacharqa willakuqkunata kaynata nimunankupaq: Rabá llaqtata atacaspaymi yakupa kasqan barriota dueñochakuruni. Kunanyá huñuy wakin tropaykikunata hinaspa llaqtata atacaspa dueñochakuy. Mana chayqa, llaqtata dueñochakuruptiymi sutiywan sutichasqa karunman, nispa. Chaymi David lliw tropankunata huñuruspan Rabá llaqtapa contranpi peleaq rirqa, hinaspam venceruspa dueñochakururqa. Chay nacionpi reypam karqa alhaja rumikunawan adornasqa qorimanta coronan. Chay coronata hurquruspankum Davidpa umanman churarqaku. Chay coronapa llasayninmi karqa 33 kilo. Davidmi llaqtamanta hurqurqa chaypi kaq nana-nanaq imapas kaqkunata. Hurqumurqataqmi llaqtapi puchuq runakunatapas. Paykunatam llamkachirqa sierrakunawan, trillanapaq fierromanta maquinakunawan, hinaspa fierromanta hachakunawan. Llamkachirqataqmi ladrillo hornokunapipas. Chaynatamá llamkachirqa Amonpa mirayninkunapa llapallan llaqtankunapi kaq runakunatapas. Chaymantam Davidqa kutikamurqa llapallan tropankunawan Jerusalén llaqtaman. 13 kaq capítulo. Panillanta Amnón abusasqanmanta. Chaykuna pasaruptinmi Davidpa churin Amnón enamorakururqa panin Tamarmanta. Tamarqa karqa Davidpa churin Absalonpa legítimo paninmi. Paymi karqa ancha buena moza. Chaymi panin Tamarmanta Amnón ancha llakisqa kaspa unqururqa. Tamarqa doncella kasqanraykum Amnonqa ima ruraruytapas mana atirqachu. Ichaqa Amnonpa amigonmi karqa Jonadab. Paymi karqa Davidpa wawqin Simea sutiyuq runapa churin. Jonadabqa ancha sacri runam karqa. Chaymi Amnonta nirqa: Reypa churin, imanasqataq puncha-punchaw kaynatañaqa hukmanyachkanki? Manachu willaykuwankiman? Nispa. Chaymi Amnonñataq nirqa: Wawqiy Absalonpa panin Tamartam kuyaruni, nispa. Chaymi Jonadab nirqa: Camaykiman usturuspa unquq tukuruy. Taytayki watukusuqniki hamuptinmi ninki: Ruegakuykim paniy Tamar hamuspan mikuyta ñawpaqniypi ruraykapuwananpaq, chaynapi sirviwaptin mikunaypaq, nispa. Amnonmá ustururqa camanman, hinaspam unquq tukururqa. Amnonta watukuq rey hamuptinmi Amnón nirqa: Ruegakuykim paniy Tamar hamuspa iskay tortillakunata ñawpaqniypi rurapuwananpaq, chaynapi sirviwaptin mikunaypaq, nispa. Palaciopi kachkaptinmi Tamarta David nichimurqa: Amayna kaspaykiyá riy turiki Amnonpa wasinta, hinaspayá mikuyta ruraykapamuy, nispa. Tamarmi turin Amnonpa wasinman rispa, camanpi usturayachkaqta tarirurqa. Masata qaquspanmi tortillata ruraspa ñawpaqninpi freirqa. Hinaspam sartinmanta hurquspa tortillakunata servirqa. Amnonmi ichaqa mana mikuyta munaspan nirqa: Kaymanta llapallan runakuna lluqsichun, nispa. Hinaptinmi llapallan runakuna chaymanta lluqsirqaku. Amnonmi Tamarta nirqa: Puñunay cuartoman mikuyta apamuspayki serviway mikunaypaq, nispa. Chaymi Tamar rurasqan tortillakunata apaykurqa turin Amnonpa puñunan cuartoman. Mikuyta ñawpaqninman asuykachiptinmi Tamarta hapiruspa Amnón nirqa: Panilláy, hamuy, puñukusunchik, nispa. Payñataqmi nirqa: Manam turí, ama abusawaychu. Israel nacionpiqa manam kaynataqa ruranmankuchu. Ama kay penqaytaqa ruraychu. Ñoqaqa maymantaq riyman penqakuyniywanqa? Chaynataqchá qampas Israel nacionpi mana penqakuq runa hina qawasqa kawaq. Ruegakuykim kunan reyta rimapayaykamunaykipaq. Payqa manam negasunkichu qanwan casarakunaytaqa. Amnonmi ichaqa Tamarpa nisqan kasukuyta mana munaspan aswan kallpasapa kasqanrayku abusarurqa. Aswanqa Amnonmi payta cheqnipakururqa ancha-anchata. Kuyasqanmantapas aswanraq cheqnipakuruspanmi nirqa: Hatarispaykiyá pasakuy, nispa. Chaymi Tamar nirqa: Amayá chaynachu kachun turilláy. Abusawasqaykimantapas aswan mana allinmi kanman kay wischuwaynikiqa, nispa. Amnonmi ichaqa paypa nisqan kasukuyta mana munarqachu. Chaymi sirviententa qayaykuspan nirqa: Hawaman qarqoy kay warmita, hinaspa punkuta sumaqta wichqay lloqsiruptin, nispa. Sirvienten hawaman wischuruptinmi punkuta sumaqta wichqarurqa. Tamarpa pachanmi karqa qoysu suma-sumaq adornasqa. Chaynatam pachakuqku reypa doncella churinkuna. Tamarmi uchpata umanman maqchikuykuspan suma-sumaq adornasqa qoysu pachantapas llikiparurqa, hinaspa makinta umanman churakuykuspa qaparispa waqastin pasakurqa. Chaymi turin Absalón nirqa: Panilláy, turiki Amnonchu qanwan karurqa? Kunanqa upallayñayá, payqariki turikim. Amayá llumpaytaqa llakikuychu kay asuntomantaqa, nispa. Tamarmi llakisqallaña turin Absalonpa wasinpi yacharqa. Tukuy chay pasaqkunamanta rey David yacharuspanmi sinchita piñakururqa. Ichaqa churin Amnontaqa manam qaqcharqachu piwi churin kaptin kuyasqanrayku. Absalonpas wawqen Amnontaqa manam imatapas nirqachu chay rurasqanmanta. Ichaqa cheqnirqam Amnorta panin Tamarta abusasqanmanta. Amnonta Absalón vengakusqanmanta. Iskay wataña pasaruptinmi Absalonpa runankuna Efraín llaqtapa hichpan Baal-hazor lawpi ovejankunata rutuchkarqaku. Absalonñataqmi convidarqa reypa llapallan churinkunata. Absalonmi reyman hamuspan nirqa: Runaykunam rutuchkanku ovejaykunata, chaynaqa ruegakuykim serviqnikikunawan rinaykipaq, nispa. Chaymi reyñataq nirqa: Manam churilláy, manam llapallaykuqa riymankuchu, llumpaytam gastachikikuman, nispa. Absalón llumpayta hikutaptinpas reyqa manam munarqachu paywan riyta. Ichaqa Diospa bendicionnintam Absalonpaq mañapurqa. Absalonmi nirqa: Manaña llapallaykichik riyta munaptikichikqa, ruegakuykim wawqen Amnón ñoqaykuwan rinanpaq, nispa. Hinaptinmi reyñataq nirqa: Imapaqtaq Amnonqa qanwan rinman? nispa. Absalón hikutasqanraykum Amnonta rey kachaykurqa paywan rinanpaq. Kachaykurqataqmi llapallan churinkunatapas. Absalonmi reypa mikunanpaq hina convidota rurachirqa. Absalonmi kamachirqa serviqninkunata kaynata: Ama hina kaspam ñoqata qawawankichik. Amnon vinowan tumpa sinkaña kachkaptinmi nisqaykichik: Amnonta wañuchiychik, nispa. Hinaptinmi payta wañuchinkichik. Ama manchakunkichikchu. Ñoqam kamachichkaykichik. Chaynaqa kallpanchakuspayá qarinchakuychik, nispa. Absalonpa serviqninkunam kamachisqanman hina wañuchirqaku Amnonta, chaymi reypa llapallan churinkuna lluptikurqaku mulankuman sapakama sillakuykuspa. Paykuna ñanllapiraq kachkaptinkum Davidman willaykurqaku: Absalonmi wañurachin llapallan churikikunata, manam pipas puchunchu, nispa. Davidmi hatarispan pachanta llikiparuspan pampaman kuchpakuykurqa llumpay llakisqa kasqanrayku. Chaypi sayaq llapallan serviqninkunapas pachankutam llikipakururqaku. Davidpa wawqin Simeapa churin Jonadabmi ichaqa Davidta nirqa: Reynilláy, amayá piensaychu mozo churikikunata wañurachisqankumantaqa. Amnonllam wañusqaqa kachkan, Absalonpa kamachisqanman hina. Panin Tamarta abusasqan punchawmantaraqmi Absalonqa piensarurqa Amnon wañurachiyta. Chaynaqa, señor reynilláy, amayá piensaychu llapallan churikikuna wañurusqanmantaqa. Amnonllam wañurunqa, nispa. Absalonñataqmi lluptikururqa. Llaqta cuidaq runa qawarispanmi rikururqa Horonaim llaqtaman riq ñanninta, urqulawpa waqtanta achkallaña runakuna bajamuchkaqta. Chaymi llaqta cuidaq runa reypa kasqanman pasaspan nirqa: Horonaim llaqtaman riq ñannintam urqulawpa waqtanta achkallaña runakuna uraykamuchkan, nispa. Jonadabmi reyta nirqa: Waqaya hamuchkanku churikikunaqa ñuqapa piensasqayman hina, nispa. Jonadab rimayta tukuykuchkaptinmi reypa churinkunaqa chayaykamurqaku, hinaspam qaparispanku waqarqaku. Reypas llapallan serviqninkunawanmi sinchita waqarqaku. Absalonñataqmi lluptikuspa ripukurqa Gesur nacionpa reynin Talmaypaman. Talmayqa karqa Amiudpa churinmi. Davidñataqmi waqarqa churin Amnonmanta sapa punchaw. Absalonmá lluptirurqa Gesur nacionman, hinaspam chaypi yacharqa 3 wata. Churin Amnonpa wañusqanmanta rey Davidpa sunqun tiyaruptinmi, tukuy sunqunwan Absalonta rikuykuyta munarqa. 14 kaq capítulo. Absalonta Joab kutichimusqanmanta. Sarviapa wawan Joabmi yacharurqa Absalonmanta rey extrañasqanta. Joabmi Tecoa llaqtamanta pusachimurqa Sacri warmita hinaspam nirqa: Ruegakuykim luto pachawan churakuspayki llakipi kachkaq hina rikchakunaykita. Aceitewanpas ama untakuspaykim rikurirunki wañukuqmanta unayña lutukuchkaq hina. Reyman yaykuspaykim yachachisqayta hina rimanki, nispa. Joabmi yachachirqa warmita imakunam ninanta. Tecoa llaqtayuq warmiqa reypa kasqanman chayaruspanmi qunquranpa pampaman kumuykuspa nirqa: Reynilláy, yanapaykullawayá, nispa. Chaymi reyñataq nirqa: Imanantaq, nispa. Hinaptinmi chay warmi nirqa: Chiqaptapunim ñuqaqa viuda kani, qusaymi wañukunña. Ñuqapam kapuwarqa iskay qhari wawaykuna. Paykunam campopi peleaptinku mana pipas amachaqninku kaptin wawqinta huknin wañurachirqa. Chaymi ñuqapa contraypi llapallan aylluykuna hatariramuspa niwachkanku: Wawqin wañuchiq wawaykita makiykuman churamuy wawqin wañuchisqanmanta wañuchinaykupaq, chaynapi herencia chaskinantapas amaña chaskinanpaq, nispa. Chaynaqa reynilláy, huknin wawaytachiki ninasansa hina kachkaqta chinkarachinqaku. Hinaptinchá qusaypa sutinpas nitaq mirayninpas manaña kanqañachu kay allpapiqa, nispa. Hinaptinmi reyñataq chay warmita nirqa: Kutiy wasikiman, kamachisaqmi qampa favornikipi, nispa. Tecoa llaqtayuq warmim nirqa reyta: Señor reylláy, taytaypa kastankunayá culpayuqqa kasaqku, ichaqa qamqa mana culpayuqmi kanki gobiernoykipi kaqkunapiwan, nispa. Reyñataqmi nirqa: Contraykipi rimaqtaqa pusamuwayá chaynapim pipas manaña imanasunkichu, nispa. Chaymi warmi nirqa: Ruegakuykim reylláy, yupaychasqayki Tayta Diosta mañakunaykipaq, chaynapi wañuqmanta reclamaqpas amaña wawallayta chinkarachinanpaq. Chaynapich wawallayta manaña wañuchinqakuchu, nispa. Chaymi reyñataq nirqa: Kawsaq Tayta Diosraykum jurani, wawaykitaqa manam pipas imananqachu, nispa. Chay warmiqa nirqataqmi: Ruegakuykim, señor reylláy, kayllataña niykunaypaq, nispa. Chaymi reyñataq nirqa: Niwayá, nispa. Chaymi warmi nirqa: Chaynatapuniqa imanasqamá piensachkanki Diospa runankunapa contranpi? Chaynakunata rimaspaykiqa kikillaykim culpayuq kanki. Churikita qarquruspaykim mana kutichimunkichu. Cheqapunipas wañuqllam kanchik. Pampaman yaku tallirusqa hina mana huqariy atinam kanchik. Nitaqmi Diospas qechunchu runapa vidantaqa. Payqa qarqusqa runa mana karunchakunanpaqmi tukuyta ruran. Kunanqa hamurqani kaykuna niqnikim. Señor reylláy, runakuna mancharichiwasqankuraykum piensarqani. Kunanyá reyta nimusaq, icharaqpas ruranman nisqayta, nispa. Qam uyariwaspaykiqa libraruwankim ñuqatawan wawayta Diospa quwasqanku herenciaykumanta chinkarachiy munaq runamanta. Señor reylláy, ñuqam piensarqani sunqullayta tiyaykachinaykimanta. Qamqariki Diospa angelnin hinam kanki, allinta utaq mana allintapas sumaqta tanteaq. Yupaychasqayki Tayta Diosyá qanwan kachun, nispa. Reymi chay warmita nirqa, Amamá pakaykuwankichu ima tapusqaytapas, nispa. Hinaptinmi warmiñataq nirqa, Niwayá, señor reylláy, nispa. Reymi tapurqa, Tukuy kaykuna nisqaykiqa manachu Joabpa nisusqayki? nispa. Chaymi warmiñataq nirqa, Señor reylláy, vidayraykum jurani, manam llullakusaqchu qam señor reyniypa imapas tapuwasqaykitaqa. Serviqniki Joab kamachiwaspanmi yachachiwarqa tukuy chay imakunapas qanman nisqaykunataqa. Serviqniki Joabmi chayta rurarqa imam pasakuqkunata cambiananpaq. Ichaqa qam reyniyqa ancha yachayniyuqmi kanki Diospa angelnin hina nacionpi tukuy pasakuqkunamanta yachaq, nispa. Hinaptinmi reyñataq Joabta nirqa, Kay asuntotaqa arreglaruniñam. Rispaykiyá kutichimuy Absalón mozota, nispa. Joabmi qonqoranpa pampakama kumuykuspan Tayta Diospa bendicionninta mañapurqa, hinaspam nirqa, Señor reylláy, kunanmi kay serviqniki yacharuni favoreciwasqaykita. Qamqariki nisqaytam rurachkanki, nispa. Gesur nacionman Joab rispanmi Absalonta pusamurqa Jerusalén llaqtaman. Ichaqa reymi nirqa, Absalonqa wasinmanyá richun ama rikuwananpaq, nispa. Chaymi Absalón wasinman rispa reyta mana rikurqachu. Absalón hina buen mozo kasqanmanta alabasqa runaqa manam pipas karqachu Israel lliw nacionpiqa. Paymi karqa chaki plantanmanta uma puyukninkama sumaqllaña. Chukchantam rutuchikuq sapa wata tukuyta. Chukchan wiñaruspanmi llumpayta fastidiaq. Rutuchikusqan chukchanmi llasaq 2 kilo masninta reypa pesanman hina. Absalonpam karqa kimsa qari churinkuna. Karqataqmi huk warmi churinpas Tamar sutiyuq. Chay churin Tamarqa karqa ancha buenamosam. Absalonmi yacharqa Jerusalén llaqtapi 2 wata reyta mana rikuspa. Absalonmi qayachimurqa Joabta reyman kachananpaq. Ichaqa Joabmi mana hamuyta munarqachu. Yapatawanmi qayachimurqa Joabta. Chaywanpas manam hamuyta munarqachu. Chaymi sirvientinkunata Absalón nirqa, Ñuqapa chakraypa waqtanpi Joabpa chakranta qawamuychik. Cebada tarpusqam kachkan. Rispaykichikyá kañaykamuychik, nispa. Chaymi Absalonpa sirvientinkuna Joabpa chakranta kañaykamurqaku. Chay ratullam Absalonpa wasinta Joab rispa nirqa, Imanasqataq sirvientikikuna chakrayta kañaykurqaku? nispa. Chaymi Absalonñataq nirqa, Ñuqam qayachimurqayki reyman kachanaypaq. Paytayá nimuy, Imapaqtaq Gesur nacionmanta hamurqani? Allinchá kanman karqa hinapi kamuyni, nispa. Ñuqaqa kunanpunim reyta qawamusaq. Huchayuq kaptiyqa wañuchiwachunyá, nispa. Joabmi rirqa reyman willamuq, hinaptinmi rey qayachimurqa Absalonta. Absalón reypa kasqanman chayaruspanmi paypa qayllanpi qonqoranpa pampaman kumuykurqa. Reyñataqmi muchaykurqa Absalonta.